Video ke? Udah sedunia deh. Video ke ya? Video. Video dia lalu. Sorry lah. Mandor, mandor, mandor. Mendorong. Mendorong. Dan inilah dia. Yo. Buah Gunung Sago. Usua. Juru kunci Gunung Sago. Juru kunci Gunung Sago. Mengganti Mbah Marijon. Alias Mbah. Palumbah tu tengok. Ah, dah, ya cacak, Pak. Saya dah. Panjek pinang, panjek pinang. Deh, boleh kau foto tu, Bonti. Tapi video stek nak. Video ko jo. Ah, video yang masuk deh. Ayo, video saya. Video kon. Kosong sek lu, post lagi ya. Boleh ya? Oh lah, lanjut, lanjut. Pemirsa, ini adalah kegiatan panjat pinang. Ini baru proses awalnya. Iya. Nanti kita akan lihat lagi berikutnya. Gimana itu sama nilai yang manjat, nilai manjat. Iya. Ya, ikuti kami terus. Kona aja pinang lah. Ayo. Kau tahu kak pinang eh? Biarlah siko video tu lah. Eh, tu mana pinang tu? Siko diiringi jo organ. Organ Tibet. Organ Tibet. Tibet ado organ. Tiga skate bisa kau tabrak. Organ aman di lokal. Oh. Ya, aduh. Cek apik tadi. Aduh. Cek dari siko kaki nandak sah. Menyonsong. Tarik, tarik ke belakang. Kalau jadi kita menyonsong leh. Kita selalu kun, kun. Mainkan. Ayo wawancara, Stek. Apa pendapat Anda gini? Lah, lah. Tumpang saya sekarang. Kah. Ayo deh. Tumpang saya is, is. Kakak ini lah. Kegiatan ini disaksikan langsung oleh Wali Kota Padang. Kita tanya, bagaimana? Dan juga akan dihadiri oleh masyarakat langsung. Gimana kabar? Wali Kota Lereng Mali. Kalau sih. Oke, sekarang kita menuju ke sini, pemirsa, ya. Kita wawancara Ibu. Bu, gimana pendapatannya? Nah, ini banyak uangnya. Terima kasih ya, Bu. Lah nampak dang Abi lalu. Ah, Abi. Abi. Yo, masang Facebook mah. Sosodone mah. Sampai tak terbuik-terbuik di Facebook dia tu. Oh, bagus sekali ya.